Manja along amat ke bang koibak nangplengtanglo je hem akangtui kangtui nangthimtanglo lapen hala longle kenam ta non anta ingtonte. Labangso along nelitum kachiniji aphan ri tarliplo. Kachinidakji aphan bang akhei atum koson, Karbi atum kosonsi pine, tame Karbi atumsi penang an alangtum parok ahom aphan abi kedun archak kipi pen latum aphan kenam ajakong pidet. Lapen hala penang an aron abangke bang akhei atum ke la kopine penang alam so alam sa sitame hala Karbi atum abangke isi akilu do, isi akephere do pupo, latum ke police army aphan, alangtum aphan lam hoi pipo, lahenlo alangtum ke Karbi alongle thi-i-et. Lasi labangso along abangke pini KATSSA klembang, kongchunbang Rangsina Teron pen mathaponsi kadokave aphan pangre aphrang isi thirklung nangji, labangso issue abang nelitum Karbi Anglong song dhorom kipupe, song ane pathethe pen, ilitum abangke la aron re pen patta kipi cancel nangji, lapen ladak aron re pen kedo abangke council atum non ma notice pirak, latum aphan adim aklong pangthai nangji, lapen eviction vek nangji pu aputhak abangsi pini Karbi Anglong administrative ilitum aphan ladak nong kikhibom Sangpi Nirola Phangchopi arideng isi arsikrup anu, alangli arideng kepajir dolo. Lasi non ladak nelitum song sirkep songkep akemang song lale kemang kali. Song atum akemang kali. Pini ladak kachingrum lake Karbi pusi kachingrum. Karbi akhei lapen Karbi alongri, Karbi alongle phelak, bang akhei aphan pek nangne pu akemang pensi pini ladak so-arlo atum asong lapen do-an akorte president secretary pen pini labangso arsikrum pen chisongji pu alam abangsi pini abangke rat along nelitum vang nangkok abang. Ladak Manja Langvoku kedam Tiniali along apari dolo sore do. Ladak labangso alongle dak Bihari atum don krethom do. Alongle malik abangke Terang hem alongle. Ta amen abang neli non pupon selo, Bihari atum aphan ta amen mo apor hosi amen kore klangpo. First, aphrang ta nelitum ta kodam tang adim lo. Nelitum kodam ahut nelitum chingki than ahut ta langsam pen chingki ke nai than he. Police pensi nelitum aphan nangtherang hap dolo dak laso adim. Lasi labangso alongle aphan nelitum Karbi akhei reng nangji pu halabangso kachesong along, halabangso adim akeklem kedam along. Nelitum akachesong abangke jongjong aphan nelitum keklem kali. Karbi Anglong arat aphansi keklem nelitum ke, longle aphan aphansi nelitum keklem. Lasi kaita nelitum langsam pen ningje bomlo, Team Karbi Anglong atum aphan tame. Nanglitum hemprek le hangji pusitame, longle aphan nangtum chepathirdet tha, longle aphan adui hoi nangtum chepaklardet tha, nelitum bar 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 lo nelitum pu. Batai batai lo nelitum, inpor lo kepi. Tame la alangtum ano chevarve, amek chechar che latum he. Kopi kamatha ram rong ne. Nelitum kacharli kavadet atum nenge, hemprek jongsi longlo pute itum longle aphan itum duni kemali. Hala nelitum kamatha ram thek le. Kopi apotsi kacharli kedokok atum le longle aphan aphan chipi vere ma, chipi bom ma. Mo apor hu nanglelo, mo hamphang asong nangtarlip lok te hamphang asong chot kali. Karbi Anglong arat jongsi mo nangtarlip lok pulote, mo me nangkekar lok pulote, council kachari atumsi mo akasiksak dokokji, mat, lapen SK Mondol atumsi mo akasiksak dokokji. Karbi hiyan dak ining kachoi dami akhei avedak. Karbi pumat arleng deng pu nelitum bar bar lo nelitum nangpu, nanglitum aron ateng le kam klemtu. Nanglitum aphan bar bar lo nelitum nangchongri, SK Mondol atum aphan pen nanglo, Team Karbi Anglong atum pen nanglo, bar bar lo nelitum nangchongri. Lasi ladak Manja along ke ihem hongku pina bang ta ram theku. Isu kerap chibit kang bang suchor hidam pu. Hapo nana nana longle ke nelitum ke papolong pidam lap ihem ikudang thum hai hem kongre bangke Bihari nangdosek. Puthak ta imina alongle charjilang ladak. Konatsi nelitum kekroipo lake nelitum ketatan nelitum nangkroipe. Lasi Team Karbi Anglong aphan nangchongrilo prapjin pen dak eviction nangpo. Jongsi nelitum apinpor luna pen nelitum langsam pen nangchongri pen jongsi nang eviction se pulote mo hamphang asong thu pen rat kachinglu pen bo jongsi mo nang eviction lo pulote mo halaso arni komat akorte jongsi mo akedo kesung kok pulote Team Karbi Anglong atum daitu che nangji. Lahelo nangtum aphan non pen warning nangpachilo. Dam nangji. Alanglitum kechokche pu abangke lalo, Alanglitum si revenue EM, alangli kopi apotsi Bihari Bangali atum aphan amen akur chininedetlo. Athe laso alongle patta ke kabonailo le putangte revenue EM along ke levekji. Ante haladak ke Bangali Bihari atum amen akur lapen ilitum a-Karbi atum amen akur ke kacheprek do pusi neli damji. Te pi apot alanglitum lahai pangthek thekthe pen alanglitum suhi kipi ma kipi lapen alanglitum patta kipi ma kipilo alanglitum. Pi apot alanglitum lapuson keklem ke? Alanglitum la council along dochomdet si alanglitum Karbi Anglong kechirhu tong kechitin kok ma. Nanglitum aphan ke Karbi Anglong arat kebi kethi, voter rights dolo pu atum an ke nanglitum alongsi jakong nangpi-etlo. Te nanglitum ke kadokave aphan kelang nangji atumlo ke. Pi apot nanglitum lang kethede. Lasi non kevangjilang abang ke la longle aputhak abang ke nelitum ke nang-artudunverji, lapen nelitum ke longle phelang along abang ke nelitum ke masap ta nelitum ke nang-odunde lapen laso longle alam ki-et abang ke avedet nangpo. Lapen non kedotang apatta an setame nanglitum kopi apotsi kipi arelo. Nanglitum jakong do pu ma nanglitum pi apotlo bang aso aphan ta nanglitum lapuson klem tap adet ke. Pi apotlo ilitum Karbi atum an ke-ong, inglong arlok ilitum adui ahoi along kedo atum. Pi apot nanglitum halahai non patta pi thekthedet ke. Nanglitum mondol atum lapen ARO SK atum ta nanglitum chokche thepik hanja. Kechokche thepik pulo tangte hala bang documents chevanpo je amuka han patta bonai tha pu laso latum vangji. Ante haladak ke komane Chauhan, komane a Chetri kopi pilone halahai atum akur kali ke ilitum ke. Karbi akur pen itum asap ta itum kachimilai ave. Kopi apot nanglitum pi aret ke. Nanglitum government pen nanglitum aphan bainong nangpibomlo. Nanglitum aphan sakuri keklemlo pulote nanglitum aphan nangli ninghang ali klemtap klemphru noi pu aphan kali lake. Lasi nanglitum mondol atum SK atum sitame labangso patta kipi abang ingtonnon. Nanglitum patta kipibom ajoine apotsi pini arni ta ilitum a-Karbi Anglong ke lapuson angdeng kaiketa nanglevelo. Lasi neli pudamji abang ke council kechari lapente la mondol SK atum abang kechokche thepik pusi neli pudamji. Nanglitum la ARO office la mondol SK lapente la council kechari atum nanglitum hini chirap lok ajoine si pini Karbi Anglong lapu-an longle phelang alam ki nangkelelo. Lake nanglitum charli salary. Athe nanglitum aridak pipe pote laso kagos angchon un-e ke. Nanglitum ridak pipe ajoine si laso kagos nangkechon arelo ke. Alanglitum non ke, netum ke patta do. Konat lele arjudam ta netum ke patta do. Pi apotlo alangtum patta nangchepaklang longpo ke. Lake ini mini pen toborbor ahormu kali lake. Lake nanglitum kipi apotsi lake bang chikot longdong ditilo. Lasi lahai apatta apor anta nanglitum ke kangthan nangji a-right ta do pen kangthan nangji ajakong ta do apotsi ingthan lamon. Methang a-Karbi atum ke ha inglong atok ano atum anta patta kave si hangjo hanghai amat lang. Kopi apot nanglitum methang amun aphan chininedet ma. Emen ikur pen danglok, lapente elam ki pen danglok, emehang pen danglok, itum kachiprek do. Pi apot nanglitum bang aso aphan akur ajon ta nangtum chinine kipi ma kipi, kipi ma kipi. Labang ke nelitum masap ta nangchedonde, lasi pini abang ke longle phelang aphuthak si nelitum la song sirkep chetongsi nelitum Karbi Anglong along atok ano along laso patta kipi abang akhai aphan ingtonnoi, lapen kapacharvo abang ingtonnoi, lapente la nanglitum, nelitum kaprek aphan nelitum pupe, mondol SK lapen council kechari nanglitum la hini atum abang nanglitum, nangli ning chibinon je, laso alam ki, longle alam ki abang nanglitum si kepado pusi nelitum puji. Lake nanglitum kechokche ajoine lake. Lasi nelitum abang ke, pini abang ke labangso longle phelang aphuthak si nelitum media along nanglitum aphan nangchepaklang ponlo, lasi kevangjilang abang ke nanglitum ta, mane nelitum Karbi Anglong arat mate nelitum haphang asong atum asiang tong pen nanglitum arjura labangso abang ke nanglitum ington melo. Kali pote mo aphi atum ining choi athai avedet nangji. Mo nangliphan nangjongklo, komane a SK aphan jongklo, komane a mondol aphan jongklo, komane a EM aphan nanglitum nangjongklo ahut nanglitum nangli ning oi-edetji ma, nanglitum nangli oi-edetji ma pen rat aphan aning kepangsang akam le nanglitum klemnon. Lahenlo nelitum akenangji abangke. Lapen adui ahoi la border, la border abangke nelitum pudamji abangke immediately nanglitum prapjin pen patta pinon. Ilitum a-Karbi atum aphan le patta pilamnon, lalo pulote adui ahoi along ta alam ke avedetji ma pusi nelitum mathadam lapen nelitum mathaponlo. Lasi patta abangke kaiketa adui ahoi aphan pinon, lahenlo nelitum abangke pitraranon, lahenlo nelitum akemang ke. Lalo. Le udah han dawa de ko, napa de cek, la kali, la nang ne cek, ote nelitum samli po, klem hai lo ma, klem nelitum pu ili. Nangtum kili ne jika di, nangtum klem ne the din, nelitum nang klem dunbom, nang dam dunbomlo gente. Nelitum halahai aksi song abangke, Team Karbi Anglong atum, non kachari bom abang, BP sorkar atum abangke, alangtum ke, ko-or nangpidun nangpo lo tiho. Le udah han ato jika lagi, apia nang lo tiho. Laso ke nangtoi ke nelitum aphan, klem ke nelitum aphan. Komatne anisong aphan han nepchek lo. Han nepchek pon nelitum aphan yo jili. Akachesong nelitum nangton, nelitum nangtonte tiho. Nelitum nangtonte. Lasi council aphan bar bar nelitum nangpinilo. Bar bar nelitum pirpur alu. Nelitum nangpibomlo. Matha pakatu. Pini pen nangtum aphan warning nangpipakalo. Lapen SK Mukon aphan me warning nangpipakalo. Longle apatta kepi. Lang paka paka pele nangtum pitu, nangtum ne Karbi gente, nelitum ne Karbi gente ho. Patumi dak kevang a-Bihari, patumi dak kevang a-Marwari atum longle patta pibom ante. Hala ningkan phokep phokep pitu, ningkan pharo isi atum kedada patta ave. Hala council kachari atum ta. Hem anung pen alangtum, sa hem anung pen alangtum lutsi haladak officers atum aphan chingki pensi tangka pen alangtum nam-et nam-et. Lason pensi ladak non kedobom parok atum sitame lapusi dak nangdobomlo. Lasi labangke nelitum KATSSA asong pen condemn thiplo. Laso aputhak abangke ilitum methang angbong sitame labangke chingsai nangkokji ba chingkrung nangkokji. Lasi halaso along neli kipudam kangtung abangke lason asai keklem Karbi abangphu ke lake khei ahotur pusi neli pudamji. Pi apot ma alanglitum alom suret aning kacheparongji aphan laso tangka dengchom pen alangtum ke khei along si kachejor. Lasi laso aputhak abangke nelitum chesongji, sai jokje pen nelitum pi apotsi ake PDC along sitame kepale nangkok aputhak abangke lalo. Kedamtang arni nelitum KATSSA hamphang asong pen khei longri cheraikom nangji pura. Hala aron ri pen longle kenam kanghu ba kejor kachonghu atum aphan clarification kehang. Mate kopi apotsi nelitum la clarification ta hang nangkok abangke lalo. Nelitum verbally arjulong tahai mene. Bonsitame ground reality along kopi koson ma halaso aputhak information ke collect ji aphan nelitum isi report semarji pusi chesikpon. Bonsitame halaso report kachesikji aphan nelitum kiba anuttin adontin nelitum dam pusitame la keche aso atum along alanglitum abang nelitum aphan, nelitum aputhak, nelitum against alanglitum raikom sakhi atum aphan bate boklo. Haladak alangtum raikom sakhi atum aphang along charjaksi nelitum aphan hala raikom sakhi atum nangpahang-ikdetlo President Secretary aphan. Lasi haladak nelitum aphan nangpahang ajakong raikom sakhi atum aphan komatlo pi. Kechengsi longle phelang aputhak ke lake civil law under si kedo. Laso aputhak, laso matters along ke alanglitum jasemet pet pen ari nangchejokdun un-e. Si laso ateng pen nelitum alangli la raikom sakhi atum sitame nelitum chingki chingvai ponlo. Labangke laso apotsi nelitum pini sitame DC kehai pi along sitame nelitum pali nangkok. Kopi pulo pali nangkok? Ilitum khei longri along karjap along alanglitum jongsi nelitum aphan ahor nangpidunlo ba ahor nangthokdunlo pulo tangte nelitum ansose pen mepun me-et pen Karbi Anglong future mo kosonsi kemesenji ma halaso along nelitum kengkam chejor pon nangkok. Lalo. Lapen ke dothulang, hala Karbi Anglong Land and Revenue Act 1953 alongsi ketok dak do. That Karbi Anglong alongle, mate Sixth Schedule arlo alongle ke keche kebe aso atum aphan ke mentu pen ne sitame, ajat ahin aron pen sitame, alanglitum aphan ke patta pi un-e, lapen alanglitum aphan longle pek thekthe pu ketok dak do. Bonsitame non ke lason kali, methang Karbi angbong ta chejong nangkok ahok alam si kipu. Sai hem along keklem atum authority atum pusitame non neli jongdamji Mondol SK atum pu non alanglitum ba non la longle kejor atum ajahak atum ke Karbi atum si longle kachojor kachonghu. Alanglitum parok atum aphan longle jorpo lapen penang an organization atum damlo pulote alanglitum ajahak atum aphan ke pu chingki jo nang puta alangtum kachechak dun ta dodo lapen ke isi pen abang ke lalo alanglitum abang hadak sai hem along damsi laso parok atum aphan.